السلام عليكم يا الإخوة الجزائريين، أزول فلاون، أيمازيغن، يقبايليين، أنيدا مثلا. Bon، هذا الفيديو هذه حبيت نكمل، disons ندير une suite على la vidéo اللي درتها درك، la dernière vidéo على l'endoctrinement، على التأثير النفسي تاع les dictateurs على الشعب تاعها. Alors هنايا حبيت نهضر، حبيت نقول donner mes idées كيفاش، يعني qu'est-ce qu'on peut faire، qu'est-ce qu'il faut faire، واش يلاق نديرو، واش يلاق يدير un pays اللي كان ديكتاتور باش يمحي هذيك la dictature هذيك، باش تتنحى هذيك la dictature، باش تدخل la démocratie، mais aussi باش يدخل l'esprit démocrate. ماشي كنحي ال système، يلاق حتى الشعب هذاك كاع كامل التفكير تاعو لازم يتغير. وقبل ما نبدا لكم هاد les idées، mes idées، باش نعطيكم mes idées، qu'est-ce que je pense، c'est mes idées، chacun peut donner aussi ses idées، comment combattre la dictature. نزيد لكم juste un exemple ثاني على حكيت لكم، je vous ai donné certains exemples كيفاش عاد يديروا كيفاش عاد يديروا les dictateurs هادو باش ياثروا على الشعب تاعهم، surtout par la propagande. عطيت لكم certains exemples على تاع l'Algérie، على تاع بوتفليقه، على تاع ce qu'ils ont fait. Je vais vous donner juste encore, je vais vous citer encore un exemple. C'était نهار بوتفليقة عرض زيدان l'Algérie. كي عرضوا l'Algérie، هادو aussi c'est pour des raisons de propagande، باش هكذاك يدير لروحو publicité. Donc زيدان، هادو les grandes personnalités هادو تاع ال football ولا تاع حوايج اخرين، عادي عرضوهم هاد les politiciens le font باش يديروا publicité لروحهم، كيما عاد يديروا هما ال publicité les produits. زيدان غادي يدير publicité لدانون، دانون قالوا له تكون معنا tout le temps، يدير له publicité باش هذاك ال produit تاعو يولوا يبغوه الناس، parce qu'il y a beaucoup de gens، كاين بزاف من الناس qui s'identifient مع زيدان، comme il y a beaucoup de gens qui s'identifient مع Gérard Depardieu، comme il y a beaucoup de gens qui aiment s'identifier مع واسمها، j'ai oublié le nom، هذيك l'actrice kabilo française، نسيتها. Il y a des gens qui s'identifient مع، je ne sais pas، مع صويلح، il y a des gens qui s'identifient مع حميتي، il y a des gens qui s'identifient مع ماجر، il y a des gens qui s'identifient، هذو les personnalités هذو، beaucoup de gens qui s'identifient معاهم. Donc هذو pour ça كي يديروا la publicité لواحد ال produit، يولي هذاك العبد هذاك va s'identifier مع ال produit هذاك. Donc c'est pour ça que نهار بوتفليقه عرض زيدان l'Algérie، ما عرضوش هكذا parce que عرضو باش يدير publicité لروحو، exactement كيما هو يدير publicité لدانون، باش الناس يولوا يبغوا بوتفليقه، خاطر les gens، beaucoup d'Algériens، beaucoup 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 d'Algériens s'identifient مع زيدان ويحبوا زيدان. Donc يشوفوا زيدان مع بوتفليقه، ils vont هذا ça va leur donner de la sympathie، عاطفه مع بوتفليقه. Donc c'était la visite تاع زيدان في l'Algérie، c'était de l'endoctrinement. Ça fait partie de tout كاع، ça fait partie تاع كاع الحوايج اللي يديروهم باش يوندوكترينيو الشعب، باش هكذاك الشعب يولي يفكر بوتفليقه بوتفليقه بوتفليقه. Bon، دوكا j'arrête هنايا ونقول لكم واش ce que je pense هنايا، comment faire باش تكون pour combattre الاخر la dictature. وهنايا je vais parler spécialement لواحد السيد اللي اسمه رايس، اللي يدير toujours les vidéos تاع على la Libye، راهو مع القذافي وما يخليش هذوك اللي يديروا commentaires anti contre القذافي، ما يخليهمش يديروا commentaire، يخلي غير هذوك اللي يديروا pour القذافي في يدير في les vidéos تاع، يدير les vidéos تاع la Libye، تاع la télévision libyenne، ويخلي غير اللي يديروا ال commentaire pour قذافي، mais ما يخليش درت commentaire anti قذافي ما يفاصيه، ما يقبلولكش. Bon، خاطر je lui parle à lui parce que هو une fois دار واحد la vidéo، قال لك bon d'accord، je suis d'accord pour la démocratie، mais comment on va faire؟ Bon، pour faire la démocratie، قلت لكم la démocratie هذه ماشي غير هذيك la politique اللي لاق تبدل، لازم العقليه تاع الناس تتبدل، خاطر هذا la démocratie، هذا l'esprit de dictature هذا. هذا التفكير تاع الديكتاتوري والتفكير نتاع الفساد راهو داخل العباد، داخل التفكير نتاع العباد، il est enraciné في التفكير نتاع العباد، راهو في التفكير نتاع العباد، il est c'est devenu une habitude, c'est devenu une culture. ولا هذا الفساد و l'esprit dictateur هذا ولا دخل في الثقافه تاعنا، parce que c'est la politique اللي دخلته لنا. Donc باش تنحيه هذا التفكير تاع الفساد هذا، الا il faut faire des il faut construire une structure، الا تدير حوايج اللي يدفعوا، اللي ينحوا هذا l'esprit هذا تاع dictateur. Alors ce que je pense انا، d'abord changer la politique، هذه c'est la première des choses، mais لازم aussi تدير حوايج باش تنحي هذا الفساد هذا. Par exemple، alors كيما هدرت لكم في la vidéo هذه اللي هدرت على l'endoctrinement، les posters هذو تاع la publicité تاع les présidents هذو ولا تاع الحكام تكون interdite، تكون كيما هنا في l'Europe، يكون غير permis، تكون permise غير في الاخر، غير كي يكون la campagne électorale، غير كي يكون le vote. كي يكون ما كاش le vote، ما يكون حتى poster لا في الستاد لا في les concerts لا والو تاع هاد الحكام هادو، تاع les présidents، interdit. وما تكونش poster في la mairie. ثانيا، لازم نديرو la propagande باش يتنحى الفساد، باش تنحى l'esprit dictateur هذا، وليو نديرو la propagande، الدعايه لهاد les présidents، نتاع الحكام هادو، ما نديرو لهمش ليهم دعايه. Pas interdit les posters تاع بوتفليقه في الطريق، interdit les posters تاع بوتفليقه في المدارس ولا في partout، interdit غير pendant la campagne électorale. ونديرو à la place تاع les posters هذوك اللي راهم partout، نديرو la propagande وين ينحط من الفوق: لا للفساد، لا للسرقه، partout. C'est-à-dire باش التفكير نتاع العباد يولي، باش هذيك la propagande، نديرو la propagande anti-corruption، la propagande anti-dictature، و partout نعودو نديروها في la télévision، نديرو la publicité anti، لا للفساد، لا للسرقه، في المدارس، partout، تكون une propagande اللي تكون ضد الفساد، باش العقليه تاع العباد تتبدل، خاطر la propagande تاثر على العباد. ونديرو une propagande اللي تاثر على العباد ماشي négativement mais positivement، ما تكونش une propagande اللي تاثر ايجابيا وماشي سلبيا على التفكير تاع الانسان، باش تتنحى هذاك l'esprit تاع ال dictateur، l'esprit هذاك تاع السرقه، l'esprit هذاك تاع الفساد. Alors au lieu في هذوك les posters اللي راكم تشوفوهم partout تاع بوتفليقه، يكون فيها la photo تاع بوتفليقه، تكون فيها مكتوب من الفوق par exemple: لا للسرقه، لا للفساد، partout. Deuxièmement، لازم في المدارس par exemple في المدارس يدرسوا certaines connaissances، يعطولهم شي معلومات تاع les droits، تاع الحقوق تاعهم، يعني les droits هذو essentiels، les droits هذو les plus importants تاع الحقوق نتاع الانسان، واش الحريه تاع التعبير والحريه تاع الانسان. هذا les droits هذو essentiels، هذو primordiaux، لازم يقروهم في المدارس. Donc يكون في المدارس même صغار، العباد كي يكونوا déjà صغار يكونوا يعرفوا certaines règles تاع certaines choses تاع دوك ال droit. لازم يقروه العبد كي يكون، je sais pas، à partir de la cinquième، sixième ولا septième ولا huitième classe، لازم يكون هذا العباد يعرفوا les droits هذو تاعهم الاولويين déjà في المدارس. Un président ما عندوش droit يتفوتا deux ولا trois fois، نقدروا نديرها غير une fois ولا maximum deux fois. هذه par exemple c'est une règle تقدروا ديروها باش هكذاك président ما عندوش ال droit يعاود يكمل. و chaque fois كي يجي un président جديد، هو il va construire un gouvernement complètement nouveau à sa façon. واش اللي نزيدو ثاني؟ لازم تكون ثاني une institution. تكون une institution، تكون يعني اداره، une autorité اللي qui va combattre الفساد و la corruption وهذا l'esprit، هذا ال dictature partout au niveau national. هاد l'institution هذه تعود تواسي des contrôles، تواسي genre de contrôle تاع la corruption، تاع الفساد، تاع la dictature. ولازم تكون الاخر la justice، العداله لازم تكون فوق كل واحد، فوق ال président، فوق les généraux، فوق tout le monde. وهنايا هذا l'institution هذه لازم تكون une institution، يعني une autorité، اداره اللي تنخدم جديده، اللي تكونترولي tout le temps. Elle va faire des choses, elle doit construire une structure باش هكذاك تكونترولي الاخر الفساد، تكونترولي هذا la dictature هذه، وتكونترولي tout le temps. Il a la justice, elle est toujours لازم il a toujours, elle doit contrôler si la justice est toujours فوق tout le monde. و ce qu'on peut faire aussi, c'est que هذو اللي يحكموا après في l'armée، les généraux ولا هذوك ثاني، لازم نديروا لهم une loi باش نديروا لهم par exemple des rendements de compte tous les 2 ans, 3 ans, 4 ans, je ne sais pas, chaque général لازم يديروا له un rendement de compte, ce qu'il a, je ne sais pas, في les biens تاعو ولا je ne sais pas. هذا donc c'est juste mes idées اللي راني نعطي لكم، خاطر انا نحب كي j'aime bien donner des idées باش هكذا يكون un esprit de constructivité، باش يكون تفكير تاع البناء، ماشي كان هذا كيما التفكير هذاك تاع la critique برك. لازم الناس، انا je dis comme ça, c'est pour ouvrir، باش نفتح الحوار للبناء، ماشي غير la critique. هذا donc ce que c'est juste mes idées, ce sont donc بالك يكون واحد اللي va avoir d'autres idées, des idées meilleures. De toute façon هذا c'est juste des idées que je dis، كيفاش je pense انايا هذه، comment moi je vois comment on peut éventuellement combattre la dictature. خاطر la dictature باش تحاربها ماشي غير تبدل la politique، تنحي، تجيب un démocrate وتنحي un dictateur، mais لا، تحارب هذيك la dictature هذيك في الشعب كامل، في la société كامل. لازم تنحيها هذاك l'esprit هذاك تاع الفساد وتاع l'esprit هذاك تاع la dictature لازم يتنحى لازم تنحيه. وباش تنحيه لازم دير حوايج، لازم تبدل بزاف من الحوايج، ولازم لازم تعاود تربي الشعب، تعاود له التربيه للشعب si vous voulez، باش تتنحى هذيك la dictature من les esprits. Et c'est comme ça qu'on peut démocratiser une société. خاطر إلا غير تبدل des dictateurs، إلا غير تبدل la politique, je ne suis pas sûr est-ce que vraiment ça va changer. Mais pour être plus effectif، باش تكون plus effectif، لازم تغير la politique ولازم تغير même الشعب. Donc il faut installer des structures اللي يغيروا même الشعب. Voilà. السلام عليكم.